Hello. Var það gott? Það var rosa gott. Það var gott. Jæja, góðan daginn. Herra, það er komin nýr dagur og nú var spurning, hvað í ósköpunum erum við? Kemur ljós. Sjáðu þetta, hvað þetta skrýtið? Já. Er það hættir það? Ég veit það ekki. Já. Já, þannig að fyrir ykkur þá erum við komin í slakka og þetta er ekki slakki. Foxes. Já, þannig að það eru ykkur refir. Jú, slakki hittir það. Já, það er engi refir þarna. Engi refi. Það er ekkert að núni. Það er ekkert annað fyrir þið. Ég hef eitthvað, það finnst mér þetta svolítið tómlegt allavega það sem við erum búin að sjá. Hey. Kanína. Kanína. Hvað það sagðir? Já. Þannig mömu. Hún finnst alltaf svo fyndið. Sjáðu. Ronja. Baltasar, sjáðu hana. Sjáðu. Eigum við að fá okkur svona? Baltasar, eigum við að fá okkur svona? Ronja. Já. Ha. Sérðu þau? Einu. Ég passa það samt, hvernig mun? Svona. Nei, verður þið góður. Það geta betið. Herra, við erum hérna við stakka. Það er reyndar... Slakka. Slakka. Ég sagði stakka. Og hérna, virkilega fallegt svæði. Kemur alveg á óvart. Þannig að ef þú átt börn, við erum á að dýrum. Þannig að ég mæli með að koma og skoða. Wow! Ja, herra, þá erum við búin að skoða. Stakka, slakka. Er það slakki? Slakki. Slakki. Eins og jakki. Já, nú erum við búin að skoða slakka. Virkilega flott. Nú ætlum við að fara að þjóta og koma okkur heim aftur niður í bæ. Sjáðu þau, þarna týra. Já. Komdu, hvað er nokkuð, rættið og komdu, komdu. Hún er svo löng eitthvað. Þá erum við komin til Selfossar og við ætlum að fara að fá okkur að borða á slakka. Nei, á slakka. Kaffi krús. Ok, þetta heitir kaffi krús. Slakki, býða hér að hérna. Ég veit.